Bienvenido, bienvenida a esta relajación guiada. Toma la posición que te resulte más cómoda para dormir, ya sea boca arriba, de costado. Hace todos los ajustes que consideres necesarios para estar cómodo, cómoda. Toma una inhalación profunda. Exhala por la boca, emití algún sonido. Inhala de vuelta por nariz y de vuelta exhala por boca, soltando el sonido, el peso, las tensiones. Una vez más, inhala por nariz. Exhala. Solta todo el peso de tu cuerpo al colchón. Sentí el peso de la manta, de la sábana. Y observa cómo te vas derritiendo en el colchón, en la almohada. Soltás el peso de todo tu cuerpo. Y observas cómo tu respiración por sí sola se va suavizando, va encontrando la profundidad justa. Los pensamientos se van haciendo cada vez más lentos. Con cada exhalación, el espacio de quietud que aparece entre un pensamiento y el otro se va ensanchando. Con cada exhalación sentís cómo todo el día que ya viviste se va alejando de vos. Se va quedando atrás. Disfrutas de este momento, disfrutas de tu cama. Disfrutas de esos sonidos que te llegan desde distintos lugares, desde la calle, desde las casas pegadas a la tuya, desde otros ambientes de tu casa. Disfrutas que no tenés más nada que hacer. Esta quietud que se te presenta. Disfrutas que no tenés que ir a ningún lugar, que no tenés que decir nada, no tenés que responder nada. Este momento es solo, entero para vos.
Vas a concentrar ahora toda tu atención en la zona de tus pies. Vas a recorrer y a relajar tus dedos, dedo por dedo. Recorres tus plantas, tus talones, tobillos, empeines. Sentís como el peso de tus pies se suelta completamente hacia tu cama. Subí en forma espiralada por tus tobillos, tus pantorrillas. Sentís que el peso de tus pantorrillas, tus pies, se suelta completamente. Dejas que tus rodillas descansen, que tus muslos se ablanden por delante, por detrás. Tus glúteos se sueltan, todo tu piso pélvico se relaja. Se relajan tus genitales, tus esfínteres, todos los órganos internos del bajo abdomen. Se relaja tu zona lumbar. Sentís cómo se disuelven las tensiones de esta zona. Se relaja tu cintura, toda tu espalda, tus omóplatos. Se relaja todo tu abdomen. Observa cómo el abdomen se mueve en consecuencia de tu respiración. Se relaja la zona de tus costillas, la boca, del estómago. Sentís como todas las tensiones que podés llegar a tener en esta zona se van deshaciendo, se desintegran. Subís por tu pecho, lo mismo, el pecho se ablanda. Te quedas en el centro de tu pecho sintiendo cómo late tu corazón y cómo este latido repercute en todo tu cuerpo, como todo tu cuerpo late a un mismo tiempo. Y continuamos este recorrido por los hombros, trapecio, brazos. Tus brazos se ablandan, se aflojan, tus codos, tus antebrazos, tus muñecas, palmas, dorsos, cada dedo de cada mano se relaja completamente. Volvé haciendo el recorrido inverso hacia tus hombros y sentís cómo se relaja toda la base de tu cuello, el cuello por delante y por detrás. Se suelta tu mandíbula, se suelta el mentón. Tu boca, se relajan tus labios, tu lengua. Sentís el peso de tus mejillas, cómo se relaja.
toda la cuenca de los ojos, los globos oculares. Tus párpados se relajan, las cejas, el entrecejo, la frente se sueltan completamente tus sienes. Todo tu cuero cabelludo y tus orejas. Observa cómo todo tu cuerpo está completamente relajado y te quedas respirando suave, disfrutando de este momento que es solo tuyo. Si llega el sueño, bienvenido sea. Y si no, te quedas disfrutando de este momento, de este espacio. Agradeciéndote esta práctica, este momento que supiste regalarte. Muchas gracias por acompañarme.